Ça va? Actually, c'est sous kubakora yoga. Là, uri kuriruhisha. Nabitoye? Yeah. Abana bo kwisengera bakunda sana. Kana indirimbo zawe ziba zingwa mu matwi nkazumva. Yo bro. I appreciate. Ubona gute uje mu isengero? Monna. Ashaka mara amasaha igihumbi ngayo wawe. Ndi muri sana nashitse. Pull up. Wawe arisha mu byinshi uramukije n'abantu niba kwishura. Po. Yeah. Rasta. Wagwan. Neza. Kumenguri mubishi. Meze fresh. Yeah, fresh sound. Review. Nari ndiyo. Meze gute? I'm good, bro. It's been going great. Pakimwe. Imaze amasaha abiri banahomvye. It's only 1 hour, bro. We're kicking it. Rasta. I'm doing good. Ubundi iyo ugiye gucagura uzozuraraba eske ngira ngorane nandi. Who is this guy? That's my city. You got it. When you just give my things. Na mwanya afise ubuto ndimo ndakora akazi. Give my things. Discount. Yoga yeah. Désolé, miss. Ça va? Actually, c'est sous kubakora yoga. Là, uri kuriruhisha. Parce que moi, nakuranye n'umucoach wa yoga, tu vois. Et en plus, hariho position. Pour vous, les filles, basanga batenga. Chien avec la tête. Quoi? Mais vous êtes chien avec la tête. Like Seigneur Jésus. I guess we could chien tête baissée. That's it. I feel like it's just wind in the shoe. But that's not how I give. Okay. But you look good, Ariko Audry, music because it gives the spirit you mukoga ita with fatness. I love that. Ninde atwara ipakimwe.
Non, moi, tu vas tout dire. Nah. Ne me dis pas. This time, Jackie Blackie Evie. I told you, I'm the boy of the city. Ni German on this city. 2 parts. Come on, bro. Wataturoga, Joe. Come on, bro. My guy. We kicking. That girl was dope, though. Bro, alikuwa changement man ikomeye cyane. Changement ikomeye cyane. Kandi zo boyo ndagwaye ni vrai ball. Narabibonye. Foko turonka amafaranga, you know. Vrai ball. That's 2 packs, right? Yeah. Okay. On va tu veux même pas goûter hein. No. Right now? Regarde bon. I think you have the okay. Comment frère? Ça va. Ni bon. Okay. Jenda kuzichana. Nah, hey. Drama. Ego, nibyo nabitoye. Yeah. Abana bo kwisengera bakunda sana. Kandi indirimbo zawe ziwazingwa mu matwi nkazumva. Yo bro. I appreciate. Ubona gute uje mu isengero? Jenda kumva ndagusengera cyane. Amen. Ako ndibaza bizokuru. Bro, ufise ntuze ya bien ariko mu mana nawe yo kiryoha kurusha. Bro. Ici c'est pas à l'église. Ah bro, yeah. Respect, merci. Drama. Umva rero bro. Ndagukunda cyane. Alright. Ugarutse uzombwire Alvin ambwira ugarutse. Yeah. Sawa? Ibari guhezagire. Akakajama. Écoute, ahubwo like la fille c'est qui? Gira sport. Ya ni nka petite sœur wanje tu. Ni nka sister wacu. Ni twacire mu byinshi cyane. Kubera ninjiye namuramukije sinzi ko ari sport canke ameze nyine nabonye atanye ishuri ya. Afise ibintu byinshi man ahubwo urani kwicukira. Urashaka gufasha ikintu? Ndashaka gufasha ikintu. Jezo gushimira cyane. Jewe unshimira gute? Ko ibintu binshimisha ari bikeya kwisi. Bon, gushimira cyafise inyeje nayo dushimiranira nawe urabizi en plus de ça ubuke yuko butwaye paquet zibiri man. I got you. Dabo. Ubwo rese kishaka kumfasha. Uyu sister wanje. Arafise ibibazo bikomeye man. Urumva yarafise umujama wiwe. Umujama wiwe nyine vyarashyize baramutera inda. Sacha ari suicida man. Kandi urumva ni sister yene en fait ni pire wiwe kabisa. Pire wiwe. Sasa rero byaramuzaniye ikibazo gikomeye cyane mu buzima bwiwe. Aha twese turagerageza ariko ndamwana amakarte yanje aje kugira ama shopping ndabe yuko yogira twese ngaha turiko turasimva man umwanya wose abari mariye. Ce que je veux que tu m'aides nuko ninjire man uyu mwana. Mais il est canon. Bravo. Kandi ndakwizeye bro. Ndakwizeye kandi en plus de ça t'es une star. Niba wajya wabosi twarizi bora bakwe biransaba kumva ko even je namubonye numva ko something kicked mugabo I'm not quite sure you could ready bro cool dame. I will think about it. Amanzo je te jure bro fais-le pour moi kwiri on fashi cyane kuko urumva man c'est la famille écoute oui nushaka kubigira ibintu birebire if it's helping you I will do it ego man for real magic we'll talk later. Like sinzi ibindi tuzovugana mu mugabo dago urumva nushaka kudagushaka kuri portal cyane bazanye n'abantu wewe beti kuko wana mtoto uko na mtoto pale I got you. Udaro kwa mtoto beti